Kay uyariy p'anqaqa Tomás Katari Kurusayarwi qheshwa runa simi kawsay hatun wasiq kamachiyninman hina ruwakuspa karqa. Qheshwa siminchispi hawariykuna. Warmimantawan atuqmantawan. Uj pacha, uj warmi wawakunanpaj mikhuna mask'aj rinanpaj saqerparisqa. Chay rinankamataj atuq warmij wasinman chayaspa punkuta takasqa. Chay wasi ukhupitaj wawakunalla kashasqanku. Jinamanta juch'uy kaj takamojta uyariytawan nisqa. Mamanchej punkuta takamushan. Kuraj kajtaj nisqa. Mana mamanchejchu, mamanchejqa chilinniyoj. Chayrayku mana punkuta kicharisqankuchu. Chay parlayta uyarispa atojqa chilinkata rantikamusqa. Chay rantikamusqanwan atojqa watejmanta punkuta takallasqataj. Wawakunaqa mamanchis nispa punkuta kicharisqanku. Jinamanta punkuta kichasqanku manataj mamankuchu kasqa. Mana chayri atojlla kasqa. Chaymanta chay atoj tukuy wawata mikhuyta qallarisqa. Jinamanta uj wawaqa wirkhi ukhuman pakaykukusqa. Chay ukhumanta tukuy imata rikusqa. Atojtaj chay jinata ruwaytawan karuman ripusqa. Chaymanta mamankoqa wasiman chayasqa. Wawankunata sutinkumanta wajyasqa. Manataj mayqenpis uyarisqankuchu. Jinallamanta kuraj kajlla llojsimusqa. Llojsimojtintaj maman payta tapusqa. Maypitaj ñañaykikuna kashanku? Atuq jamuytawan tukuyninkuta mikhuykakapun. Nispa willasqa. Chaymanta mamanqa khuchunata, siranata, q'aytuta ima uqharikuspa atuqta mask'aj risqa. Atuqta yaku kantupi puñusqata tarisqa. Taripaytawantaj wiksanta kuchurparisqa. Jinamanta chay wiksan ukhumanta wawakunanta orqhokapusqa. Orqhokapuytawantaj atuqpa wiksanman rumikunata junt'aykuchisqa. Junt'aykuchiytawantaj rakhu q'aytuwan wiksanta siraykusqa. Agencia Española de Cooperación Internacional para el Desarrollo, Interred chaymanta, kay Asociación Cultural Amistad y Ciencia wasikunaj yanapayninwan kay ruway ñawpajman apakurqa.